الله. الحمد لله رب العالمين حمدا يليق بجلال وجهه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صاحب الشريعة والبرهان وآله وأصحابه ومن سار بنهجه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kada za so ko rodo so we ni sate monene ada zai budo zuri biyele ovo zamage ama satne bide ko jowanga basdo joge ada gizar da sai bidan doy domi so fun zulke de baweda biyele la rubus al kamal lillah baya sulkina soga we ni zulkena bela bogo joda dale sirena de la irkabota de sirya rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam do ege so de tindo ena belatin duwe ni be gedirna da ada mujo be gedirna da dali alafiya dan vezu duliya de ka vezu lahira bela bugo jodana jama'ir mamba so de yuma so da alafiya chore na da kunyo nere ne dal barka belata mata da roze bikaso ipaza dini ibun adini be zada anya na nabur wallan bunu barudo be gebide ni ba derana wombege hidi madina balance bazole shar'iyya de keseze adini bobe zada bikara no tovun bokokna so sna baladodo so les d'affaires de chowre de tozer de alwat chukos chonda mane dam matombi damana larbu ya bis haqqul muslim ala al muslim wombege tovunum ko bu malwan igo malwan rozna français dano mbayas droit na mele de droit et chele gobu de droit ko mbozikne de tem dana ba ya bis tovunu ngobu de tovunu ko mboznya nyodo nyom bozi la rubu dana ba ya bele mbe de yaskna kege wombi no shariya wazibe belega bu cho be kabla la fi dunya be kale ala fi la khiraga salla katrnar janna bi yele faqad rawa abu hurairah radiyallahu anhu ba mufawi riwaya أبو هريرة عبد الرحمن بن صخر دوس من صدر على مطاروزين عن الرسول صلى الله عليه وسلم قوله ومفاوي عند محمد درزا لنا على فتشور على مطاروزين ومتسسي حق المسلم على المسلم ست اسوم بيجا توفنم ملوان اغوب ملوان روزنا بيجا برو لودغا قيل يا رسول الله غبا بوزسي نو صداتندو وما هن belabi de tovonu kina bele wonki wala da ka de tele be ka de chel da ma de tovonu duniya de cha lafiya lahira de li alafiya belabi de bobo so da tun do belana so da tun do to silo bela tun do sallallahu alaihi wasallam verin se qala idza lakaytahu fasallim alayhi se si an gobu malwan ne nye gatay bele si nye gatun gobu malwan ne la sallama nye de lan gobu malwan ne sallama bige de tovonu nye jeleyi bege ele do ede tovunu mbozo nya kana mele nyodo nye de tovunu nyom mbozo ele kana mele bilna wenu ada lo lusna elera alo sallama bege iman de sifage be ka bege sifo ku bi eli budura arjanna na be ka belega wombino adinu azida sada ala bele bi eli du sole dama be ka gira wombir ka daranya so eli do mbeda sole da lafia ya sila ngida da tendo sallallahu alaihi wasallam so wa iza da'aka fa ajibuhu anya nan gobu ga wayanya buside yadu wanti biga yadu sifada na bulaga dona yadu muhammadu nyani ndise sina kilakwa da kai kilana ne kilana ruwaya ga nyani gan dubusi wanda sun ngane wa bani ga dubusi mai be weze amma da ceno walima da yadu abiga malwan gobu wayanya walima ngana mono do konen zinama so naga ya hije ga ya faraha na kirge ayina burda subatizi balla jama'a da na burga tisidayad halitin du sallallahu alaihi wasallam wogoni mata bidaman ayran wala gbad bayanya barnga boyuz bayanya woro kodunde ya alwat kudumu iswon bibi gilna gase
busuwenu adanya ya adene mbole de yele woni egbirina ne ama ba egbedide de ngesimbe weni de don wono da no chuno ya bekili wo agana ne mbole de ya buguti bekili nya benga barna baga juna esi nbe weni aza ede don wono da ne de don wono fana ne mbole de yele weni ede don wono belebere patable bekala bu walin dubo na arde ya wa iza tansahak fansah lahu abige ngo malu wanu ogoni ojo ya we diri yanya se zolen da se tom adi nu on veri mannya se ta se tom sen da se tena e soro zega be vena se cheni be vena bu be vena kubone be vena lidedo be vena kadambria be bezbilla ero so koni mo no nyowe nya be na nya de sele de daraja aglinya amede la ganna se nyo nya de la kar so pota snade abige be labelemu ngenya labele nya la so de temare umbe adini so le na dana mele so yele de tru umbi so le na dana bigele tindo sallallahu alaihi wasallam wa matbe damana ton da sarade ton sa adini nasiha adini ke ton da sarga kulna liman ya rasulullah sahabu mo ba so ni roze ngati lillah so roze mo nan da so rotom wala rasuli so de tindo mo nan da so rotom wala immatul muslimin bilada ga malon ba rin pata da chawra da mona ton da sare cho domin tan nakrna bumbo zubi sinaro de la kare na bi fezi wo mi bu wali de na so wulda so da yar den bada ya sto zongo wiza atasha fahamidallah fasammitu isabi ganya nan go mujo malwan ni nga wajibase nga be lay toze to alhamdulillah sai tede sedne adini wa na da ngo adini de bot de fukusu wadane deluwe badaniya tala se silarbu ga mate delu badaniya tala se silarbu ga mate ro do alhamdulillah yana mujo nya bezon do se soni nya de kunom domi kunun kuwa ni ka zona mele bi joka zo mate bele ama ya bezon zas yarhamkallah soni nya de kunyana larbu kun da bu joka zo indan bezon larbu kun da nya de kunu kunya ne kana bu gutoluga sin do se soni nya de kunom bi yele ruwayo ogon na bola be damano wen be zene de busune se suwe na je basne abege ngo malwon way zenanya nyon domi ga se so chamananya yaghfiru allah li wa lakum la ay so wan jamma na munyodo do bi yele na yada kun da ambe zumbusi be be pata amma abege be damano we ni da sota do tasriyana non don se yahdikumullah wa yuslihu balakum so nyoze mi de chowre ka lami siria ya iso nyoze nye de chowre bika lanya siria e wol nyom bige de ne wo mi ba darra matra na mo na mele cheke adini de maraga adini de se de mele ka be jam ge so de botaga ka bu wolis la karu do wa basna ila karu wo biso so la na broze marawa mele ngobu de tovu nu sinjele kana mele chowra da bi eli shaytan elera de chowra da ya sabi da mana bla boro wa iza marda fa'uduhu sibelal doge bigamana yasna zangana abiganya yingo malwanne ba da kai malwanne nga wanya de bozai rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam yahudu bu weni bi damana wallan ande bi cuta medina zane ande bi banye bu mu ba wure ka biga bi le asbada walli nakna so to wona ken wallan ande bi den bada be gon bu chowona doz na kribo dolna ga ande bu adres ba bi lo mana nya daga ande bu bo sei ande bu agursu bo se bu mu yahudu mu na wo bu no mo na yahudu mu ija chojo nga ande bu edi cho bu mu afo bu mu ogojojo nga weze go veri mesese bu joyo tonu bela bu gojo da sofanya lafia nga edi se sami na ande bu veri mese to eso waznya ama ndam mu adini in la siria nvu so den bawda zuma nga bu mu geze bem ija nga ja won veri mese busi aba kasum da matron tang matnanya na ai wontuan jana ya salana late nga bu mu odo se ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah wo gonna bana be de cha mukalmace ande bi de bado de kemal wana ande bu jotina wanya dibo sai abele rutti won gona kazo be zadaga bi yele bu mu ala tuba iga yahudu so ele da syria be basiru do anyo mal wan ngo bu anyade ngende bo zen kanyane sikiyamo on dalene balle zinyoro so bo zinyase abele nye disimo eso biti mo nama ndoko ni nzema na nyoyo yombo so wosi yele biti mo na nyoso be kanyen daga yukori ngawe so bo zinyase ka tangara mota de yaga zane
ndo mane yango bu mane bele tonu dan yo bonze su ande modobo so modobo so feris adan ya bu ya mono mo so jonnamo donc bo wole sese ayo bonze ku dondo sinje mon na so go monana angule le pata yo bu mona so na ya jam bozo so mi yanja na bu jora sanche liga abele de bo ziar se ku dondana bidaka mo ze bige ibada ge bige bu ngana so da so ndo roze ka bige bin dam irade chowre ka nyejelo ngo mudi igobu ngo mude tovunu ko mbozo nyakene abige be woro gane waga wananya wombiri wan dananya nyis a man ke chowre ka fingudo enye dadi ni be ka zole ma so lu sole dama be so wa iza mata wo kuros de sene ka de zenga kana do mi ki dakku don wodoro do malo matutuma Rasul sallallahu alaihi wasallam sahabi yana roga wazi fatba'uhu aw fatba'uhu sai sahabi yana go malwa ngo wazi fui wazi o fui bujo cewa bi cilda sinje duniya dalalana ada dinu odras ngo malwa ni de won to won won bozo na ga ngo malwa no wazi fui malwa abala sinje de to chokal ki yamore inga bi de bala o makbazna ke gedi alfawada bata sinjik dala meri ngbala sinjinyan na ba urka imam wombo do sin senaro so duniya roze edovu esero mu bolanda ele kon baw ede woti jarena ede lide chade ede de duniya de do alle sinjede do da sadadini rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe zurna wa jona ede senaro na re so do fi bolanda badana be der ba kodum badana be der ba kodum ege alu ya gabalo hal bi dal ande bi tawu sen alwenu obona sahabu alkawli bidamana abiga bi la ganganu waze iveri mayone alweni ege alo oboni wan baru ku jingirijo ngande bi wan belis o nyo na na nyan lando nyo zuwar jannam le ngana na musu ande bi arjanna ro mallam ada bi takar jannaro madallam bil mele ande bi ay bi de kayele ango bi de kan dan zuwar janna man bil nanya negasi won bi yodon wanvu nganyo ko karna so da timar da don so wo gbal ko so ndo nyaar janna ama so dunya kan won bisnanya leri weni we de sat dane ne ni arjana de nini nga bilana na muni nga o moni belabe de sahabi wen da lo musahaba mu nga ne bo veri sahabi wasa awe veti ba alwato kida be feri mu asemu vi bolanda wa gon si fetne be zana safar la sharbu lo tage ngo ande bi dal wato ko andar vezi de fin dana mele sahabota feri ande muhammad alayhi salatu wassalam be de wana do na kana nibta no bosse so de alu jirman wala so de tmarne moduk tumane sa ande be veti kede woro hale dembi mi ande be ngale mi de feri ma belane bon mama ngana de bolaw ande bo vu sahabu bo wala be man de bolaw ande bi sim bolanda de bolaro sene so no be zana so so ne we jele alumu de to wonu ko mbozene do mi bige alkawol won bi de mana iralo ta de chawrna cewa wol mananya sese dibem de disinje abige hadis kna rude to wonu ba de rozna bi de kade zega tum sisi bidambe ruwaze vey na bi de mana bolanda bodwa basida noya we ni wana da mana noya we ni vena da mana noya kabila china de bi chele dane ande bi de sahabuwa ande bi won vu wana ande bi tata eleze sa abana movu do sun janya na bila ruwa ziganya na almazru don alfawo don lide duge aya na ruwa ziganya na lodo bataki yida duge kubon na rage penan hala anagera onvu bidake so de bota amma adinu waru daga sidila do so dan dara ne droze bekadi cilla ma de to wonu ki kiyama dalla la fi so zadane ko nyon duwa zin faranda be de dana be alfa de dana be imam de dana be kubon mali lide du de dana babba feru jingir das belaga mane vetio tel sifene betala alwatu ba dis bezena sonan dana bada na arbda amma balli farand nakre be de farand nakre ban be delo sumanu wasne be ndebi alazim mane lide du mane aziya mane alfa kubon mane wallahi alfa kubon mu ne lide du weni obo de bimne ne be damana yede du weni obo de bimne bana ruken na burta tarwa ibarik na sawado ne halum mon bana badanyo baba da fabata ma vaya yalada do mi na burgo nyobo amma kadambrio woni sum bode bodo soroze abi mo aguti billah nguti la hidima soroze yu bidamana nyade na buru libu su ide janaza dabala ne inna ga nyala so de tumare
lele bum bo ne de ton te de zantan bu josi si bi chele dane wallahi summa tallah dan ma tonta na de ka ko dum de kana bole dal mazi wala ton tan ma tonta na tu maga da bata mum bodo bo la na su dane ruwazin sena su du somre na ina mu bo gon batala ya bindana be de sabatene te du to banda na tabla na imam wala alfa wala buzma aranga zban be dama do bo landa na mo bo to ndase ngani bismillah wallahi de ke de we no bot mer na ngor ko de ande bite senaro so na nari bo kadene tede biyel tede de tene tege sunnage ngu bite kapel lu meche dan jirina ne ben bilal te bo na dozuge bilaga ande bite na de sahabu ballam be bilal basna ande bo ngone ko na tene ko jojo tasetin ko jojo na dozu bite ka wa adro ko jojo selo tane sunu vojo bite ka bilaga tendo sallallahu alaihi wasallam allah biyel che bigeda hefage nyuwen yeder we veti kanyo do lera de to bonu sulkuro bide sabu bida so ni de ko nyomne bika chernya mbunga ya alfa dunia do so ko ne sene de so biye li bu gudu da wa zena so do vi bo landa do mi so le dunia walla li de bota walla dunia bota ko bana ngano wo gon mojo banja adama da nage won banja de bana sida wonu wa zena sedo amenye yele cheni de to bonu sulki mbonya ne na dunia so kala da belemu bikadi chani ni so den dara bi delo tana muna ada bi alanda bi ya jetna bere leze bi de keso de bo tage wala na hidima bi de mana sahabwa dara mi to sa na bere so zere ngande bo do se abi garo abas mi so ezo so jotina bo ide bi be garo wa ziga bal na ske da diniga be gizna ira dana bode mbetiro sbe bizbele hefo mbatan jabala dinde de na to amma bi ga yiko lide ya bota suman ke fe na ide ande bi de sahabu ni ge kada ajiyanne evene lide bela daga so wa mahaleto da na egena ar kada ajiyanne e dabine alfa wala mattra da bal sifena es egeru enu wazo da de kazo to doine nge jobun kayoge halibi yele de hijelo wala kale elega bay al-Julaybi radiyallahu anhu ande bi de sahabi cheni wa vini jingiri da onu ziga de le feri evene ki balaw we go be telo ga mo boss ngane se ndon balo nga won boss so that ndu we na disco for Julaybi alo ay ibenade eyere budwai evene lide e mo ede ibenade ra da jo mo nya zeba na gele wa jan se de dale wana nga so that ndu we yelbo bakazo la nare bogo ba soline nge ele gosese bidalam sabu wen be dirin la mo se kadege bu alum wen no ba zuli bo ba zuli no wani matrna wani ba ya ide wo won bozo gose mongo be yasga nges belege so dat ndo se basul nya ko ba fa Julaybi nyandi sinja nza Julaybi nge bu alum bo so andebi mongo amma da sa Julaybi ne so dat ndo da we gediri so te yel man nya lafia wa bali sa ya mato vun ya mo womre bala hije lan worona do de bu domo alumuna e dabidu chona Julaybi radiyallahu anhu sahabi chenu mum bo so chona ne ina muge wambiya da na Julaybi wa zulu so se soko rodo nya darna njele yuma adala doro musun daran jele wana wambiya daran jele mo do na nya azima lama hale takana lama mege kadam burya lama ma zan de ko rate amma so de tundo so de ba da wovuma lama jirma lama dondo amma la kar koro man medel do lota mebe de kejo may se de kejo wo miyo son ye belenze naga amma sokoro do amede men de lahire kenal hir morose bikin med modunia sokoro do botoz med de lahire de e so wa zulu sobele inga bilalu wa ni bilalu mboso andum sallallahu alaihi wasallam bilaga yo sahabu ade so de yo ba gurba kale baranga be de yo kun e jan de be de wore be de mana alamir ken kelane yo kun ki jan ki de kim ba dalaka dana inga si so we yele waje masu basu yo da do banz na bo ne sifon bi elado na babazu yo baje masim be ibero kafirwa be malwamba ina muga Julaybi cheni radiyallahu anhu so wa dollar jana de forbi jamu vorbu zoy waje so na duniya waje pata biyelo waje kurki chan ko so wande si de ko kafirwa ngwanyir ko bora lota ba yiga yorun na ba asiya ba bezia lele da jelu aga salana na bele wo bosu kafirwa lota be jesi se do pa alfa wa matib da mana disifon ku was na be de worna e si de ton bu joyad badana de bu joyaze wen di bu tubi ga ton da bega be jesi bayazi belana bokoni be de yo wuta ande bi sallallahu alaihi wasallam fer sabas o ko go sabu ba go na bokona be de kada ba ko to bokon ma feze ande bi se be gaga
ba bese ba ka bese sa ne bi de be ne kaga ogona ga ne bese e bese fa aina Julaybiyu ga ne bon bozo si Julaybiyu wele radiyallahu anhu nga be be ne badane umba ogona ba fezna bada angu badane wezin dina da nga bo lo ba bese ba gaja ba jama konna ande wa vala musahabu won da don don ande bu wa dok Julaybiyu radiyallahu anhu sahabi che ni bi damana duniya don da so be yeri iso de tare dana ande bu wa gbeke do alba ba be nga be de bola an bitte alla ande bibi ande bi tasiyade iso de bo tamla iso de mbu bo namla rude be chele de to vunumla ngbala do sinjegere de ze so abana dale kina lide doge abana dale kina wuroge abana dale kina yida do narege amma le weni bi damana ege ka dambriya amma de uvo so de na banja daba wenamo wallahi kiyama dala lafiya biyalla jalallan hefa da matra da tin almazirwa ne da dalfa ku bona ne da imamwa wallahi bani so den dare dini so den dare dernga du yozi latmere on bi damana so se boza kiyama worane abige malwanne te fere ichari di sulku go bude alkawlo kigene be kade bidan bunum adini mi zadanane bidan do chowre nini ruwa yanya wadu ye jirma gas kon zerema da so ena o ga yanya wurga yezene so bidan fi bolanda be gadala ngani bismillah bala nyongo na tamara tangala de bala esurudu dan wumbre tave che ndosul kalkawle surudange ndosul kalkawle wumba da manu bo wezindana chamfana iso na da tandu badal kul kubo bona yene nyan nas kiyama nan dal la lafiya so de tontana da biyele de fa wetangal bezene wumbi da mata bi damandan jade da made tovun dona de bisla karda malom betanji leba de tovun halbi yele abi godbila soci go wen buja soci na awa madana ne keze bo nakero tolo ide kpatakpata wambre binde ne berede damenijo bujo nyaze medey ko mala na are ko bozo na tere wallahi bunyala ngobu to mbiri te fene ne kiyama so nya vere la kamera so bozo ya bilande de zama de to vunu ko bozo zama ne de tilis bi gadi ni ga bi ga so de maraga ado jona da mo bum bozo mbe cho ifere da mane be jambi yeli be gudu da so de dana soro lota so yeli do mbe fe kiyama wora so da bla be de katare hadith kana do rawahu muslimu amana ke de riwaya be damana rawi da so ila da katanar janna so li taznal khairi so banadini bi zada so il malomba to vonu wanyaze ama so il de to vonu matra kan de to vonu tmaralanda so taznal khairi wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida